إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхидӀа дӀадолалу вай кхоалгӀа дарс, Ал-Ибанату СугӀра, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна кхоалгӀа дарс, АллахӀан пурбанца. КхидӀа схьадуьйцу хӀокхо элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис. Вай хӀара кхул хьалха хьахийра, хӀинца хӀокхо яздина хиларх терра кхидӀа дӀадоьшу вай. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: مثل القائم على حدود الله والمداهن فيها كمثل قوم استهموا على سفينة في البحر فأصاب بعضهم أسفلها وبعضهم أعلاها، وكان الذي في أسفلها يخرجون ويستقون الماء ويصبون على الذين على أعلاها فيؤذونهم، فقالوا: لا ندعكم تمرون علينا فتؤذوننا. فقال الذين في أسفلنا: أما إذ منعتمونا فننقب السفينة من أسفلها فنستقي. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисе хӀара масал даладо. Масал муха ду аьлча, хин кеман тӀехь бу нах. Цхьаберш тӀолахь бу, вуьйш бухалахь бу, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и тӀолахь берш тӀолахь Ӏаш бу, бухахь берш бухахь бу, амма бухахь болчарна хи деза. Эцу шайна хи дезарх терра и бухахь берш лакха тӀе хьалабовлуш, цара шайна хи оьцу. ХӀунда аьлча бухахула цаьрга эцалур ма дацийца. Амма вукхарна кӀорда бина уьш, шайна тӀехула лелаш. ТӀе хи Ӏена царна, тӀаккха дӀаса а тотту цара, кӀордийна-кх царна. И тӀолахь болчара боху цу бухалахь болчаьрга, шайна хи лелош болчаьрга, хи дӀаса кхоьхьуш болчаьрга: «Оха шу лелуьйтур дац тхайна тӀехула». ТӀаккха вукхара боху: «Дика ду хӀета, аша тхо ма лелийта, тӀаккха оха лахахь Ӏуьрг даьккхина, тхайна эцу бухара хьаоьцур ду-кх хи». Цигахь муха ду? Нагахь санна, тӀаккха кхидӀа хьадуьйцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: قال: فإن أخذوا على أيديهم فمنعوهم. Нагахь санна иза бухахь Ӏуьрг даккха гӀерташ берш барий, уьш цара совцабой шайн куьйгашций, نجوا جميعا, уьш ша берриге кӀелхьарбевр бу, боху. وإن تركوهم, амма нагахь санна уьш Ӏадбуьтий цара, аьлча, оха Ӏуьрг доккхур ду тӀаккха хӀокху хин кеман бухахь аьлла, цаьрга Ӏуьрг доккхуьйтий, هلكوا جميعا, уьш ша берриге хӀаллакьхир бу, боху. Цо хӀун гойту аьлча, бидӀат лелош болу нах, муртад нах, мунафикъ нах, уьш гучубевллачул тӀаьхьа ницкъ ма бу уьш совцо беза. Уьш совцо безар кхечу хьадисехь вайна элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина ду: إذا رأى أحدكم المنكر فليغيره بيده. Мила валахь цхьанна мункар гинехь, цо и хуьйцийла, цо и саца а дойла шен куьйгаца. فإن لم يستطع فبلسانه, нагахь санна куьйгаца саца ца лахь, шен маттаца. وإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. Нагахь санна шен маттаца а саца ца лахь, цо иза саца дойла шен дагца, аьлча дагца ца дезаш мукъанен хуьлийла. Иза уггар лахара ийман хилар ду. Цо хӀун гойту аьлча, шен ницкъ балахь бидӀат лелош волу стаг, керстанал лелош волу стаг, ширк лелош волу стаг, мунапикъалла лелош, муртадалла леладеш волу стаг, доцца аьлча, галваьлла лелаш волу, вон хӀума леладеш волу стаг, мила валахь, цо и саца войла дуьххьара шен куьйгаца. ХӀунда аьлча керстанах, мунафикънах, бидӀатнаха дуьххьара шайга хаза къамел дарх кхеташ ца хуьлу. Шайга дика къамел дарх кхеташ ца хуьлу. Цаьрга дӀа ца кхочуш, цара тӀе ца лоцу, цара шайн ницкъ гайталц. Цундела Дала кхечанхьа боху: فلا تطع الكافرين وجاهدهم جهادا كبيرا. Хьо муьтӀахь ма хуьлийла цу керстанахана, цундела ахьа царна дуьхьала доккха къахьегира ша къахьегарехь, доккха джихӀад дойла ахь царна дуьхьала ша джихӀад дарехь. Аьлчи, куьйгаца уьш совцабойла ахь, маттаца уьш совцабойла ахь, дагца уьш совцабойла ахь. Нагахь санна и бидӀат лелош болу нах, и муртад нах, и мунафикъ нах, мушрик нах, хьоьга уьш совца ца лахь куьйгаца, маттаца мукъанен дуьйцийла ахь: «ХӀай нах, хӀай, шу харц ду, шу нийса дац, хӀокху хӀара бух бу, Дала иштта боху, пайхамара хӀара боху», аьлла, шайн маттаца совцабойла аша уьш. Нагахь санна шайн маттаца а совца ца лахь, дагца мукъанен ма дезийла шуна цара лелорг. Дагца дезаш дацахь, цара лелорг муха хир ду? Иза цаьрца охьа а хуур вац, эцо цаьрца хабар дуьйцур дац, уьш болчу а гӀур вац, я уьш ша волчу бахка гӀертарх тӀе а лоцур бац, царна мара а ветталур вац, воьлур вац иза. БидӀат лелочарах, мушрик нахах, муртад нахах, керста нахах дӀахедар ву иза. ДӀахедар ву иза, хӀунда аьлча дӀахада веза дела. Дала кхечанхьа ма-аллара, ИбрахӀим-пайхамарах лаьцна: «وأعتزلكم وما تدعون من دون الله». Со дӀахеда шух, аша кхойкхуш болчу цу цӀух, боху. Аьлча ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, дӀахаьдна ширках, дӀахаьдна ширк лелочарах. Эцу кепара тӀаккха таханлерчу дийнахь вай ду дӀахада дезаш мушрик нахах, керста нахах, мунафикъ нахах, муртад нахах, иштта бидӀат лелош болчу нахах а. Вай галдаьлларг хӀун ду хьуна аьлча, уьш совца ца бар. Ницкъаца уьш совца ца бар. Маттаца уьш ца безаш ца хилара дагца. Аьлча уьш ца безаш хила безаш вара. Нагахь санна шена уьш ца безаш вацахьара иза, цо цаьрца охьа а хуьйсуш, яамаш а юуш, хьошалгӀаш диканна, вонна воьдуш иза хир вацара. Кхин а хӀокхо хьадуьйцу хӀара хьадис. Амма эцу вай дийцина долу хьадисан цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, нагахь санна аша и бидӀат лелош болу нах, и кхин болу нах аша совца ца бой, шу шадерриге хӀаллакьхир ду бохург ду иза. Амма нагахь санна аша уьш совца бой, шу шадерриге тӀаккха кӀелхьардевр ду. Эцу хинкемехь долуш долу хьал ду, нахегахь долуш долу хьал тӀаккха. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира аьлла, кхидӀа хьадуьйцу кхо, Ӏалайхиссалату вассалам. افترقت بنو إسرائيل على 72 فرقة. Бану Исраил, аьлча жуьгти, Якъуб-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, тӀаьхье, уьш шайн екъаелира боху кхо 72 тоба. وستفترق أمتي على 73 فرقة. Ткъа шен уммат декъалур ду боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 73 тобанна. 73 тобанна бекъалур бу шен уммат боху. Аьлча, хӀара цхьа тоба, хӀара цхьа тоба, хӀара цхьа тоба. ХӀоранна царна шаьш нийса хетар ду. فرقة ناجية. Амма царах цхьаъ ю боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀелхьаръер йолуш. Аьлча, ялсамане гӀур йолуш, жоьжахатех кӀелхьаръер йолуш. Декъала хир берш, нийса некъа тӀехь берш цхьаъ бен бац. و72 في النار. Ткъа 72 уьш ша жоьжахати чохь хир бу боху. ХӀара ша Ибн Баттаса Ибанатул Кубра чохь а далийна ду хӀара хьадис, хӀокхахь а дала дина кху хӀара. БагӀавис боху кхузахь хьашиятехь хӀокху лахахь, قال البغوي رحمه الله, АллахӀ реза хуьлийла БагӀавина, цо боху, في شرح السنة, шен жайни чохь Шарху Сунна аьлла долу. قد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن افتراق هذه الأمة وظهور الأهواء والبدع فيهم. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу кепара АллахӀ Дала шена хаийтарх терра, вайна хьадийцина шен умматта декъалург хилара 73 тобанна. Царна юкъара схьаберг хилар шайн лаамаш тӀехь хӀиттина болу нах а, иштта бидӀаташ лелош болу нах а. ХӀара дича мела хир бу, хӀара иштта ду шуна, хӀара деза ду шуна, хӀара вуьшта ду шуна бохуш. Шайгара бусалба динехь а, я Къуръан чохь а, я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь а гайтина а, дийцина а доцуш долу хӀума, иза ду бохуша, дуьйцуша, и нахана юккъахь лела а деша, нах беврг хилар цо хьадийцина вайна. وحكم بالنجاة لمن اتبع سنته وسنن أصحابه صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم. Иштта цо билгалдаьккхина кӀелхьаръяьнна йолу тоба. Иза муьлхарг ю аьлча, тӀаьхьахӀоьттинарг шен суннатана а, тӀаьхьахӀиттинарш иштта шен асхьабашна а, رضي الله عنهم. فعلى المرء المسلم إذا رأى رجلا يتعاطى شيئا من الأهواء والبدع معتقدا أو يتهاون بشيء من السنن أن يهجره ويتبرأ منه. Иштта хӀора бусалбан тӀехь ду боху кхо. ХӀора бусалба стаганна тӀехь ду нагахь санна шена гахь лааман тӀехь хӀиттина волу цхьаъ, я бидӀаташ лелош волу цхьаъ а, цунна гахь а, бала а боцуш, динан тӀетухуш дерг, тӀера дӀадоккхуш дерг хӀун ду ца хууш, я бидӀаташ лелош цхьаъ валахь а, иза цо цунна хӀижрат дойла. Аьлча иза цуьнах дӀахадийла, цо цуьнга салам ма лойла, и цуьнга виста а ма хуьлийла. ХӀунда аьлча ислам динна хӀумаш тӀедетташ волу стаг, ислам динехь ду хӀара бохуша доцушехь лелош волу стаг, бидӀаш лелош волу стаг, иза цӀе кхуллуш ву суннатан. Цундела цуьнца хьакъ дац, я бакъо яц, хьарам ду, хьанал дац гергарло леладан. Цундела ويتبرأ منه, и цуьнах дӀакъастийла, дӀацӀанвойла боху. ويتركه حيا وميتا. ДӀакъастийла и цуьнах, и дийна валахь, и велла валахь. И бохург ду, дийна валахь а, и цунна, и волчу ма гӀойла, диканна, вонна, я хьой волчу и ван ма вайтилахь, диканна, вонна, وميتا, и бидӀат лелош волу и стаг, я и мушрик, я и муртад, я и мунафикъ, и веллехь а, я и веллехь а, цига тезета ма гӀойла. Цига тезета ма гӀойла. Вай таханлерчу дийнахь нийса кхетар бац, хӀара важий бохуша, вай тезете а оьху, хьакъ доцушехь, Дала гечдийр доцушехь, керста волушехь, и веллачехь Дала гечдойла олу. И шадерриге нийса дац. فلا يسلم عليه إذا لقيه. Цуьнга салам ца ло, и шена гича боху, аьлча и бидӀат лелош волу стаге, и муртад стаге, и мунафикъ стаге, я цуьнга салам ца ло. ولا يجيبه إذا ابتدأ إلى إلى أن يترك بدعته ويراجع الحق. Я цо салам делча цуьнгара салам схьа а оьцур дац, цо ша лелош долу бидӀат Ӏаддиталц, цо ша лелош долу муртадалла Ӏаддиталц, цо ша лелош долу ширкалла Ӏаддиталц, я цуьнгара салам схьаоьцур дац. Аьлча и бидӀат лелош волу стаг оццула боьха ву, шегара салам схьа ца эцал, я шега салам ца даллал. والنهي عن الهجران فوق ثلاثة فيما يقع بين الرجلين من التقصير في حقوق الصحبة والعشرة دون ما كان ذلك في حق الدين. Боху БагӀавис, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Мегаш доцург хӀун ду? Иза, масала, бусалба шина стагана дуьненан цхьана хӀуманна тӀехула дар-дацар хилла, цаьршинна дов даьллехь, цаьршинна мегаш дац иза кхаа дийнал совнаха вист ца хуьлуш Ӏа. Амма бидӀат лелош волу стаг, иза цуьнах дӀаходийла боху кхо, БагӀавис. Цо и бидӀат Ӏаддитталц. Шарахь далахь шарахь, 10 шарахь далахь 10 шарахь, ша валлалц далахь валлалц. Нагахь санна ша валлалц цо и бидӀат лела а деш, и Ӏад ца дуьтуш веллехь, цуьнан тезете ма гӀойла хьо. فإن هجرة أهل الأهواء والبدعة دائمة إلى أن يتوبوا. Цу кепара бидӀат лелош болчу нахаца хӀиджрат деш ду аьлча, царах дӀахедаш ву, уьш ша баллалц я цара тоба даллалц. БидӀат лелош болчу нахах дӀахедаш ву, цаьрца гергарло ца лелош, цара тоба даллалц. وقال صلى الله عليه وسلم, кхидӀа хьадис Ибн Баттаса, элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ. Аьлла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хьадуьйцу хӀокхо, хӀара хьадис رواه أحمد боху, иштта وأبو داود والترمذي، وقال حسن صحيح. ХӀара ша хьадис حسن صحيح ду. Элчано элира боху хӀокхо Ибн Баттас, Ӏалайхиссалату вассалам, рахьимахуллахӀ, шуна, хӀай нах аьлла, хӀай шен асхьабаш, ша дӀаваьлча, بسنتي, шен суннат ду шуна, аьлча, ша дӀаваьлча, аша лело дезарг шен суннат ду шуна. Нийса неӀ шен суннат ду шуна, шен суннатан шу тӀаьхьа дазахь, шен суннат аша леладехь, шу декъала хир ду шуна. Шу нийса некъа тӀехь хир ду шуна. Цундела шен суннат леладойла аша. Юха, وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي. Юха ша дӀаваьлча богӀун болу паччахьой буй, аьлча халифаш. Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, радияллаху Ӏанхум, АллахӀ реза хуьлийла царна. Царна тӀаьхьа дозийла шу, аьлча цара динарг, царах масал хьаоьцуш, церан Ӏамал санна, царна гӀончой хила дӀахӀиттийла шу. Цаьргара масал хьаоьцуш, цара динарг деш. Цо хӀун гойту аьлча, вай масал хьаьнгара хьаэца дезаш ду, вай Ӏибадат хьаьнгара хьаэца дезаш ду. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатера. ТӀаккха цуьнан асхьабашкара, цуьнан халифашкара, и дӀаваьллачул тӀаьхьа баьхкина болу, цаьргара хьаэца дезаш ду. Цу кепара цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна мила цхьаъ цхьа хӀума деш валахь, ахь деш долу хӀуманна бух мичахь бу? Элчан суннатехь ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам? Мичахь ду? Хьадис гайтал? Я Къуръан чохь далахь аят гайтал? Я цхьаллиг цхьана асхьабо дина иза, Абу Бакаро, я Ӏусманас, я Ӏумарс, я Ӏелас, радияллаху Ӏанхум, цара диний? Ца дина. Бух бацахь, ахь лелош дерг бидӀат ду, со хьоьх дӀахеда, хьан бидӀатах дӀахеда аьлла, дӀахадо везаш ву. Хала дац иза, доцца ду иза, нийса ду иза. Иштта бен хила йиш йолуш дац иза. ТӀаккха муха боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «عضوا عليها بالنواجذ», шайн кхелашций гуттар а чӀогӀа схьалоцийла аша. ХӀунда аьлча нагахь санна кхелашций и схьалацахь, гуттар а чӀогӀа дика хир ду, и хецалур дац иза. Амма цергаш схьалацалахь, и каглур ду, и хецалур ду. Аьлча цергаш хьалха йолу уьш гӀийла ю, юткъа ю, амма кхелаш уьш чӀогӀа ю. Цундела олуш ду уьш кхелашций схьалоцийла иза. Кхелашций нагахь санна ахь иза схьалацахь, хьайн хецалур дац, гуттар а чӀогӀа и суннат чекхдала дӀагӀур ву. И бохург ду, гуттар а чӀогӀа, гуттар а лакхарчу тӀегӀан тӀехь и суннат хьа а лаьцна Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цуьнан асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, тӀаьхьа а хӀоьттина дӀагӀойла хьо. ТӀаккха цхьаъ хир ду иза. Нагахь тӀаккха хьо нийса хир ву, тӀаккха хьо нийса некъа тӀехь хир ву, тӀаккха хьо декъала хир ву. Амма хӀун меттехь хӀара дика ду бахарий, догахь дика хир ду бахарий бохуша, цхьаллиг цхьа бух боцуш хьо хӀума леладеш валахьа, тӀаккха и галваьлла хир ву. Нагахь санна хьоьга хӀара дича мела хуьлуш ду бохуш цхьа хӀума далахьа, ахь цигахь бух хьабало беза. Элира бахарий вай догахь вовшахкхеттачу хенахь, вайна хезнера догахь волу Ӏеламстаго элира бахар гӀуллакх хир дац. И аьлла волу Ӏеламстаго бух бало беза ша алина аьлла долу хӀуманна. И хӀума дича мела хуьлуш ду бохуш долу хӀума дуй, цо и эцунан бух бало беза, хӀара хӀума дича мела хур бу аьлла. Ткъа бух иза хьаоьцуш бу Къуръан чуьра, я суннат чуьра, я Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашкара хьадеана долу цаьргара а. Амма я Къуръан чохь дацахь, я суннат чохь дацахь, я Элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанхум, и лелийна дацахь, и хӀума вай Ӏаддуьтур ду, и мел чӀогӀа хаза, дика ду бахахь а. ТӀаккха цу кепара хӀокху хьадисо гойту Ибн Баттас далийна долу хӀокху шен жайнехь, Ибанату Сугъро аьлла долу, нагахь санна муьлхха цхьа Ӏамал еш елахь, зукр хуьлийла иза, мовлид хуьлийла иза, башхо яц, я муьлхха кхин цхьа суннат, я ламаз хуьлийла иза, я зераташ хуьлийла, башхо яц, муьлхха лелош долу хӀума хӀара дича мела хуьлуш ду бохуш долу, иза цо хьагайта беза цуьнан бух, я Къуръан чуьра, я суннатера Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина я де аьлла, я цуьнан асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, иза дина аьлла. Нагахь санна цигахь, цигахь, цигахь и дацахь, и хӀума бидӀат ду, оцу хӀуманах дӀахада веза, и хӀума лелош болчарах дӀахада веза. ТӀаккхий бен гӀуллакх хир дац бусалба стагах бусалба хиларх. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо хьадис. Ва къала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Лакъад жиътукум биха байдаа накъийя, фала тахталифу баъди». Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шуна цӀена а долуш, кӀай долуш, ша ма-дарра хӀума хьадеана шуна, шена тӀехь моду йоцуш, сакхт а доцуш, гӀалат а доцуш, кхачамбацар а доцуш, ша шуна цӀена дин хьадеана шуна. Декъа ма лолаш шел тӀех боху да, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Декъа ма лолаш боху хӀун ду тӀаккха? Шен-шен тобанаш ма йойлаш, шайн-шайн хетарг дуьйцуш. Аша нагахь санна цхьа хӀума, хӀара хӀума дича мела бу баха, хӀара хӀума дан деза бахахь, и хӀума цуьнан бух хьабала бойла аша, шега доьссина долчу Къуръан чуьра, я ша лелийна долчу суннат чуьра, я шен асхьабаш лелийна аьлла. Нагахь санна цигахь, цигахь, цигахь и дацахь, и хӀума Ӏаддитуьйла аша. Аьлча ша цӀена деана долу и дин, цу тӀе бидӀаташ тӀе а детташ, и дин бех ма дойла аша. Ва къала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа элира аьлла, хӀо Ибн Баттаса, рахьимахуллаху, схьадалдо кхин а хьадис. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Къад тарактукум Ӏалал вадихьати, фала тазхабу ямина ва ла шимала». Ша шу баккъалла билгалдаьлла, ша ма-дарра, цхьа ца кхетам боцуш, ма-дарра билгалдаьлла долу хӀума охьадиллина шуна, Ӏаддитина шуна. Аьлча Къуръан ша ма-дарра билгалдаьлла ду, суннат ша ма-дарра билгалдаьлла ду, хьанал-хьарам дерг билгалдаьлла ду, ламаз муха дан деза, марха муха кхаба деза, закат муха дала деза, хьаьжцӀа муха ваха веза, тӀаккха Дела муха хьахо веза, ша долу хӀума билгалдаьлла ду, зуда муха яло еза, йита муха еза, тӀаккха бераш муха кхаба деза, тӀом муха бан беза, тӀаккха хӀун хьарам ю, хӀун хьанал ду, ша долу хӀума билгалдаьккхина охьадиллина ду шуна ша боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Фала тазхабу яминан», цундела я аьтту агӀор дӀа ма гӀойла шу, «ва ла шимала», я аьрру агӀор дӀа ма гӀойла шу. Аьлча нийса ша хӀара дика ду бохуш, я цхьа дика хӀумаш тӀе ма деттийла аша, хӀара вон ду бохуш, я хӀума тӀера дӀа ма доккхийла аша. Аьтту агӀор, аьрру агӀор боху, иштта маьӀна дер ду цуьнан. ХӀара дика ду бохуш, цхьа хӀумаш тӀе ма деттийла аша динна, я хӀара вон ду бохуш, цхьа хӀума дин тӀера дӀа ма доккхийла аша. Ша ма-дарра и динна леладойла аша, и тӀелоцийла аша, цу тӀехь чекх а довлийла шу. ХӀунда аьлча ша шуна динна кхетам бацарш доцуш, ма-дарра хьадешчхьана кхета а кхеташ, хьадеана охьадиллина ду шуна, дӀадовзийтина ду шуна, тӀаккхий бен ша дӀавоьдуш вац шуна. ХӀунда аьлча Дала кхечанхьа ма боху: «Ал-явма акмалту лакум динакум». Ша шуна шу дин дуьзна тахана боху. Аьлча цо хӀун гойту, аьлча тӀетоха йиш йоцуш, тӀера дӀадаккха йиш йоцуш чекхдели. ХӀо меттахь тӀаккха хьашиятехь кхузахь хьадуьйцу хӀокху, روي أبي نعيم في مستخرجه على مسلم من حديث العرباض بن سارية رضي الله عنه، ولفظه. ТӀаккха хӀо меттахь и хьадис хьадуьйцу хӀокхо: «إني تركتكم على الواضحة ليلها كنهارها لا يرغب عنها بعدي منكم إلا هالك». Ша шуна охьадиллина шуна, ша дӀавоьдуш шен суннат, ислам дин ма-дарра охьадиллина шуна. Билгалдаьлла, хӀара ду шуна аьлла, тӀетоха а доцуш, тӀера дӀадаккха а доцуш. Иза билгалдаьлла ду шуна буьйсанах де санна, денах буьйса санна, ма-дарра билгалдаьлла охьадиллина ду шуна. Цхьаллиг цхьаъ цу суннатах дӀа а хедар ма вац ша хӀаллакьхилла бен. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна, милла валахь а, хӀара дича дика хир ду, хӀара дича мела хир бу бохуша, дин тӀе хӀуманаш а детташа, я хӀара оьшуш дац вайна, хӀара тишделла бохуш, я тӀе дӀадоккхуш и валахь а, и стаг хӀаллакьхир ву. Цу кепара бидӀат лелош болу нах а вай хьалха ма-дийццара, цаьрга Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Кавсар шовда молуьйтур долуш дац, хӀунда цара ислам дин тӀе хӀумаш диттина дера. Цара ислам дин тӀе хӀумаш диттина дера. ТӀаккха цо хӀун гойту? И хьакъ ца хилар. ТӀаккха ислам дин тӀе хӀара дича дика хир ду, хӀара мела хир бу бохуша лелийна долу хӀуманаш дарий, а? И хӀуманаш лелийча мела муххале хир бацара царна, царна шайна уьш мел цхьа хаза дика хетахь а, цул совнах къа хир ду царна. Иштта хӀокху метталахь кхин хьадис даладо: نحوه من قول عمر رضي الله عنه موقوفا، ولفظه قال في خطبته, цо элира шен хутбехь аьлла: أيها الناس, хӀай нах, боху цо, قد كنت لكم السنن، قد سنت لكم السنن, ша шуна суннаташ билгалдаьхна, охьадаьхна шуна, وفرضت لكم الفرائض, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта ша шуна фардаш охьадехкина шуна, хӀорш фардаш ду шуна, хӀорш суннаташ ду шуна, хӀара иштта хьукмаш ду шуна, хӀорш фарднаш ду шуна, аьлла, охьадехкина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وتركتم على الواضح إلا أن تضلوا بالناس يمينا وشمالا. Ша иштта шадолу билгалдаьккхина охьадиллина ду шуна, шу нахаца дӀаса ма гӀойла, я аьтту агӀор, я аьрру агӀор. وضرب بإحدى يديه على الأخرى. Цо иштта и олучу хенахь куьйга тӀе куьйга туьйхира. Аьлча шу, ша шуна суннат билгалдаьккхина охьадиллина ду шуна. Муьлхха цхьа хӀума деш делахь, тӀаккха цу хӀуманна бух хила беза шуна. Бух бацахь, и хӀума Ӏаддитуьйла аша. ХӀара хӀума дича мела хуьлуш долу хӀума дуй, ша и билгалдаьккхина охьадиллина ду шуна, нагахь санна цхьамма и хӀума дича мела хуьлуш бу бахьа, цуьнан бух кара ца бахь Къуръан чохь я суннат чохь, и хӀума доцуш ду шуна, и ма леладойла аша бохург ду иза тӀаккха Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа элира аьлла даладо хӀокху имамо: إن الله ليدخل العبد الجنة بالسنة يتمسك بها. Баккъала АллахӀ Дала я лай вохуьйтур ма ву ялсамане, и тасавелла хилар бахьана долуш цхьана суннатах Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту аьлча, ша Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, леладар иза бусалба хилар ду. Иза бусалба дин дезаш хилар ду. Амма Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀе хӀумаш деттара иза бусалба дин дезаш ца хилар ду. Цу кепара и Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀе хӀумаш детташ волу стегица мостагӀалла хила дезаш ду, цабезам хила безаш бу. Цуьнах дӀахада везаш ву, дӀакъаста везаш ву иза. ХӀунда аьлча исламан динан хӀума тӀетоха я тӀеда даккха цхьаьллиг царна бакъо йоцун дела, валлаху аӀлам. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечанхьа элира аьлла, юха даладо хӀокху хьадис: والله لو أن موسى وعيسى حيان لما حل لهما إلا أن يتبعاني. Валлахи, боху, Муса, Ӏалайхиссалам, иштта Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Ӏалайхимуссалату вассалам, и шиъ дийна валахьара. Ткъа и шиъ мила ву аьлча, أولو العزم من الرسل ву и шиъ. Аьлча, уггар веза лоруш пхи пайхамар ву, Ӏалайхимуссалату вассалам. Царах цхьаъ Нухь ву, шолгӀаниг ИбрахӀим ву, кхоалгӀаниг Муса ву, воьалгӀаниг Ӏийса ву, пхоьалгӀаниг вай элча ву, Ӏалайхимуссалату вассалам. Уггар и, эцу безачарах и шиъ хаьржина боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делаца дуй биъна, Муса а, я Ӏийса а шен заманахь хиллехьара, цаьршинна тӀаьхьа ма дара, шена тӀаьхьа хӀотта. Хьанал ма дацара цаьршиннан шена тӀаьхьа ца хӀотта. Цо хӀун гойту аьлча, тӀаккха кхечу нахана муххале а хуьлу иза. Делаца къамел дина волу Муса, Ӏалайхиссалам, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьахӀотта везарг хилча, кхечарна и тӀаккха муххале а хуьлу тӀаьхьахӀитта безаш. Аьлча, тӀаьхьахӀоттар боху хӀун ду, иза тӀаьхьахӀоьттина лелар боху дац и. Цо лелийнарг леладар, ца лелийнарг дитар. Цо суннатехь, ислам динехь гайтина долу хӀума, хӀара иштта ду аьлла хьалаьцна и дӀадахьар шен ницкъ ма бу, амма тӀе хӀумаш ца деттар, и ду иза цунна тӀаьхьавазар, цунна тӀаьхьахӀоттар боху. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.